Reka mbasuze kandi mbifuriza ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje kwa natwe mukomeje kudukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye nizera neza ko muri hose mukomeza kugenda mugira ibihe byiza. Hanyuma dukomeze turebera hamwe amakuru atandukanye akomeje kugenda acicikana mu bitangazamakuru bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru atugeraho muri aka kanya aravuga yuko abantu bagera kuri 12 barimo umuraperi Polisi bafatiwe mu birori banywa ibiyobyabwenge bakaza guhita batabwa muri Yombi na polisi y'u Rwanda. Muri gahunda yayo rero ya buri munsi yo gukurikirana ibahirizwa ry'amabwiriza yo kwirinda ikwirakwira rya coronavirus, polisi y'u Rwanda yafashe abantu bagera kuri 12 barimo umuraperi Tuyishime Joshua uzwi nka Polisi banyuranyije rero nayo ndetse kandi bari no kunywa ibiyobyabwenge birimo urumogi nkuko polisi y'u Rwanda yabitangaje. Aba bantu rero bakaba bafatiwe mu rugo rwa Polisi ikibagabaga kuwa gatanu w'iki cyumweru aho basanzwe bari mu birori rero mu gihe bitemewe muri iki gihe mu kwirinda icyorezo cya COVID-19. Umuhango rero wo kwerekana itangazamakuru cyangwa se kwereka itangazamakuru aba bantu wabereye ku cyicaro cya polisi ku rwego rw'umujyi wa Kigali ku kiri i Remera. Polisi ikaba yavuze ko aho bafatiwe ikibagabaga ngo basanganywe n'ibiyobyabwenge birimo urumogi n'imiti ifasha abasore gutera akabariro izwi nka puturi. Mu bafashwe rero harimo na muganga watanze icyangombwa mpimbano cyerekana ko umwe muri bo yipimishije coronavirus ndetse akaba ntayo afite. Uyu muganga rero akaba ari mu itsinda ryabonye bwa mbere umurwayi wa coronavirus mu Rwanda muri Werurwe umwaka ushize. Yavuze ko yicuza kwa rero mu by'ukuri yaguye makosa akomeye cyane kuko ati nakoze ibishoboka byose ngo ndwanye COVID-19 none mbabajwe nuko nisanze mu cyaha nk'iki. Umuraperi Polisi akaba yasobanuye ko ibyabaye we nta ruhare yabigizemo kuko yari yagiye muri gahunda ze z'umuziki. Yagize ati hari abantu bo muri Tanzania na Amerika bari baje kumpa ikiraka cyo kwamamaza. Ati rero twamaze kuvugana njya kuri studio nsize murumuna wanjye mu rugo ngarutse nsanga abantu benshi cyane ntazi mu rugo iwanjye. Yavuze ko rero ibijyanye n'urumogi impapuro z'uko bipimishije coronavirus na puturi abyumva gutyo ariko nta makuru abifiteho. Umuvugizi rero wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera akaba yavuze ko abanyarwanda bakwiriye gukomeza kwitwararika ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nkuko byatangajwe nkuko akomeze kugenda bigarukaho. Akaba rero ari abantu bagera kuri 12 barimo birumvikana n'uyu muraperi ukomeye cyane mu Rwanda bigeze no gutwara irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar mu Rwanda. Ni umwe rero mu bahanzi bakomeye cyane igihugu cy'u Rwanda gifite. Akaba kandi yarigeze no gufungwa mu by'ukuri amara igihe kingana n'umwaka muri gereza nkuru ya Nyarugenge iherereye Imageragere. Afungwa rero mu by'ukuri azira gukubita umugore we akamukura amenyo nkuko icyo gihe inzego z'umutekano inzego za polisi zabitangarije itangazamakuru. Akaba ari Tuyishime Joshua uzwi nka Polisi. Hanyuma rero reka dukomeze turebera hamwe n'andi makuru atandukanye akomeza kugenda avugwa ku butaka bw'u Rwanda. Mu Burundi abunganira bahohotewe mu mwaka wa 2015 barasaba iperereza ryigenga ko ryajya ku murongo w'ivyigwa mu biganiro umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ugirana na leta y'u Burundi. Ubutumwa rero twashatse gutanga nuko ikibazo c'amatohoza yigenga kubakorewe amabi gishigwa ku rutonde rw'ivyigwa mu biganiro biriko birahuza ivyo bihugu bigize ubumwe bwa Buraya hamwe na leta y'u Burundi. Uwo ni Armeni Yongere mwe mu banyamategeko batanze urwandiko rubisaba. Mu Burundi kandi abantu babiri baraye batewe baricwa n'abataramenyekana. Ayo makuru n'ayandi tubafitiye ni mukanya ntimujye kure. Amakuru tuyahere mu Burundi aho abavoka bunganira bahohotewe kuva mu mwaka wa 2015 bandikiye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububirigi na Komiseri ushinzwe ibibazo by'ubutabera mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi basaba ko ibiganiro hagati y'u Burundi n'iryo shyirahamwe bitatuma ibi byakozwe mu Burundi byibagirana. Barifuza ko iperereza ryigenga ryaba kimwe mu bijya ku murongo w'ibyigwaho. Inkuru ya Desire Hatungimana i Kigali mu Rwanda. Abo bashingwa manza uko ari bane, babiri b'abarundi Armel Niyongere na Lambert Nigarura, ababirigi babiri Alain Dete na Bernard Menge bandikiye umushikiranganje imigenderanire y'Ububirigi n'ayandi makungu be na komiseri ajejwe ibibazo by'ubutungane mu muryango w'umwe bwa Burayi babashikiriza impungenge bafise kubijanye n'ibibazo by'ubutungane mu Burundi. Armel Niyongere
yamenyesheje ijwi ry'Amerika ubutumwa bashikirije abo bategetsi babucishije muri ayo makete. Muri urwo rwandiko twashaka kumenyesha ibibazo abashingwamanza bunganira abakorewe amabi mu Burundi bahura navyo bivuye mu kutigenga k'ubutungane. Twanerekanye ko kuva mu mwaka wa 2015 atamatohoza yigenga yigeze aba ku bwicanyi bw'agahomeramunwa n'ibindi vyaha bikorerwa abatavuga rumwe na leta hamwe n'amashirahamwe yigenga. Ubutumwa rero twashatse gutanga nuko ikibazo c'amatohoza yigenga ku bakorewe amabi gishigwa ku rutonde rw'ivyigwa mu biganiro biriko birahuza ivyo bihugu bigize ubumwe bwa Buraya hamwe na leta y'u Burundi. Muri ayo makete abashingwamanza basaba ubirigi n'umuryango umwe bwa Burayi kudafuta ibihano bwafatiye Burundi ahubwo bafashe kugira abagirizwa ayo mabi bafatwe. Twashimikiye cyane cyane ko bikenewe kandi ari ngombwa ko Burundi busubira mu masezerano y'i Roma ashiraho sentare mpuzamakungu mpanavyaha. Uburundi bwakorana n'iyo sentare ku matohoza asanzwe ariko arakora. Muri urwo rwandiko twanasavye n'ibihugu vya Burayi yuko vyofasha mu gihe hotangwa n'imitahe kubagirizwa gukora mabi mu Burundi kugira ifashe gushira mu ngiro iyo mitahe izoba yatanzwe na sentare haba abantu bakabashikiriza iyo sentare mpuzamakungu mpanavyaha. Twanasavye ko yaba ububirigi canke umuryango umwe bwa Burayi ko batokwemera na gato gufasha Burundi mu gihe atantambwe ziboneka mu vyerekeye hagati y'akazi na muntu Uburundi bwoba bwashize imbere. Ayo makete y'abo bashingwamanza yasohotse mu gihe Albert Shingiro arongoye ubushikiranganje bw'imigenderanire no gufashanya kuri uno wa mbere azogendera bimwe mu bihugu vya Burayi harimwo Ubufaransa, Ububirigi n'Ubuswisi. Bitekanijwe kandi ko agendera umuryango umwe bwa Burayi. Ni ku butumire yahawe na Claude Bushi arongoye umuryango w'ibihugu vya Burayi mu Burundi inyuma y'ibiganiro bimaze imisi bihuza Burundi n'umuryango umwe bwa Burayi. Ayo mabi rero avugwa nabo bashingwamanza aremezwa na bamwe mu bashinga amateka b'Abarundi aho babishikirije umugwi w'igihugu wigenga w'agateka kazina muntu igenekezo rya 13 za kuno kwezi igihe urongoye uwo mugwi yari yatumweko n'abashinga amateka kugira atanga umuco ku bibazo bijanye n'agateka kazina muntu ko hari abantu bahohoterwa abandi bakanyuruzwa abandi bamenyesha ko mu Burundi hacibonekeza mabi akoregwa na cyane cyane abatavuga rumwe na leta naho umugwi wa ONU ujejwe amatohoza ku Burundi. Kugeza ubu ariko leta y'u Burundi yoyo ikabihakana ivyo yagirizwa. Desire Tungimana, Kigali, ijwi ry'Amerika. Tukivuga ku makuru y'abahohoterwa none aho mu Burundi abantu bataramenyekana baraye bishe abantu babiri mu ntara ya Ruyigi, undi muntu wa gatatu we yaguye muri kasho ya komine Buganda mu ntara ya Cibitoke. Eloge Wilikaneza nibyo atubwira. Netiade Bihomvore w'imyaka 70 n'umutambukanyi wiwe Veronique Munanage yarafite imyaka 64 bishwe mu ijoro ryo kuri wa gatanu rishirwa gatandatu biciwe ku mutumba wa Nyagutoha muri komine n'intara ya Ruyigi mu buseruko bw'u Burundi. Ababishe bateye grenade mu nzu mu gihe bari ndani nkuko vyemezwa n'amakuru y'ijwi ry'Amerika ryakuye aho ibara ryagwiriye. Mu nyuma abagizi ba nabi baciye batura imiryango y'inzu hamwe n'urugi ruja ku buriri baca batemaguza imipanga aba basaza. Mutamaci